Nyama. Ka wula ka diri ka jɛrigu jɛrigu nyama? A'a, suna jɛrigu jɛrigu. Ma a yi diri bindirigu a yi ŋubimi ka lahi bali. Oh. N dima. To di diri pam pam, a diri pam pam, a ŋmanila jɛrigu jɛrigu. La. Jɛrigu jɛrigu diri pam pam. To ni chaya. N waya. Ma n bɔrimi ni ni a yili yili tuma ka n wa. Ka yi bo ka yɛn niŋ daa? A lion, a lion has a tail. Ka ŋun yɛn tiri maa chɛ ka n yi daa. Mbara. Awalo mbara. Eh. A lion, a lion has a tail. It has a big tail and a very small, and a very small, and a very small, and a very small. A lion, a lion has a tail. It has a big head and a very small waist, and a very small waist, and a very small waist, and a very small waist. Di chagbe na. Ichanga. A lion, a lion has a tail. It has a big head and a very small waist. Oi, nampak ah? Ka zani kena nampak. Anya adinya o. Nyemo, adinya ma anyo. Di puhima, di puhima. Ka puhi ka zuɣu ka n kana yili ŋɔ. Lihimi a bia, a nya o, lihimi o. Yi, o, nyina tu, ti sani ŋɔ m-bɔŋɔ ka a yɛn yo ti yi. Ka di lahi ni ku di wahala shɛŋa maa zaa niŋ Wunam shikuru ni, ka o ku di wahala, wahala din ka ŋmali Naawuni zuɣu, ka o chaŋ ti kara shikuru maa nti ʒila yin yɛri kuna. Ka a ku nyiri a nyiri yɛla, ka ku kɔŋ ni a yɛli ti, Eeh! Ka kuli kɔŋ ni a yɛli ti, Eeh! Ka ti yɛn tom zaŋ ti bia balima n-zaŋ pahiya, Eeh! Nina tu. Ka yin yaa m-bala. Nyama, Naawuni zuɣu a yi bi fa a noli ka yaari a noli, jɛrigu jɛrigu n-nyɛ ba ka n nyɛ yin yaa ka bi baŋ o. O ni kuli ʒiya niŋdi ŋɔ maa, bɔ n-woligi o mini yin yaa ka yin yaa bala? Hmm? Ka yin yaa m-bala? Pumpɔŋ ka bɛ labisi volini kam ni yɛn kpe n-woligi balima mini a bia ŋɔ ni kpe nti woligi ba. Dama n daa kpambi bɔri li nyin ŋɔ, nyin ŋun kul zaya ŋɔ, nyin daa ku baŋ a ni kul niŋ naa shɛm hali ka naa ti saɣi ti. Tɔ a nya zuŋɔ gooni n-lu n-saɣisi biɛɣu, di bi lee niŋ, di kul bi lee niŋ. Pan naɣikpari n-nya a gulila niɣi a sula nahigu. Kaman chirinda n-ti paɣa ka a mi ti mali yiko shɛli paɣa maa yɛtɔɣa puuni. Gba shɛŋa zuɣu ni ʒiya ŋɔ maa ka yaannim ʒini n-ti paɣiba hal ni ti paai dahin yindi bɛ paɣiba chirisi ba ka n ti ti paɣa. Naŋgban kpee. Paani. Isimiya, gafara piri maa isimiya. Isimiya zini. Wunam isima. Isimiya. Balima! Balima! Balima baba! Ama bɛ a. O ya. Hey nyama nyini. Duli maa zuɣu ni viɛnyɛla. Man chirigi pa ninvuɣ so ŋun ni tuhi n tɔri n sɔɣi tiŋa ka lahi ŋmaligi lɛli li hal n yi di pa naan ni kurilim yaari yaaya ni n ti paɣa ka lahi deei paɣa maa. Di zuɣu a maŋ bee n-nyɛ o zabipiɛla yili ŋɔ. O ni yɛn nyɛ o zabipiɛla yili ŋɔ, o naan baŋ ni o ni kpe tɔɣ shɛli puuni maa di gari o yaa. M piriba Amina, zooi suhiro, a wumiri o birichini nyama, man ku tuhi nintɔri sɔŋ tiŋa ka lahi ŋmaligi lɛli. Ni kuli yɛn ni n zaŋ balima ti ŋun nam maa n-zaŋ ti o. Pɔhim mi lahi kpɛri sunsuuni, so ka luɣ shɛli ŋun ni lahi yiɣisi. Ŋun nam a suhi bɔra nyin duɣimi balima ŋubi mani n-ti a. A mi bɔra nyin shɛm o ŋubi mani n-ti a. Balima, a mi tirinda n-niŋdi fawɔli dola m ma yɛtɔɣa ni kpɛha luɣ shɛli. Biɛɣuni ka a tabisa nya ka saa. A wumya? M piriba, kulimiya. Ee, kulimiya. Kulimiya. A yi nya ninvuɣ so yibilisi ni dua ku tooi baŋ yuli ŋɔ. Chami! Chama! Baani ni ʒiya ŋɔ maa, bɛ piɛla yoma yoma ka a labina bɔhiri a maŋ yɛla. Ni bia ka tiŋa ka tab nyɛ n-saai. A daa chirigi ma jiŋli ni deei n nɛma kuŋa zaŋ kpa a bia la yi bilisira polo. Tɔ! Ka n daa yɛli ya ni kuna ni lihi lihi ni nya ni tonto n-nya di ni shɛm. M mi daa toya, dama n daa kuna n daa bi niŋ zinchili, dama ka yɛtɔɣa ŋɔ ka bɛ niŋdi zinchili maa. M mi ni daa tooi ka m bihigu yɛli ma shɛm m-piri ba, A bia maa ŋun ka bɛ ti yɛl a ni o ka alaafee. N nyɛ ŋun ʒirila n nuu. O ku mali o daalaafee bɛ ni kul bɔri ni nir mali alaafee shɛm. Ŋun ʒiri ʒiri bi lɔhi nabi maa, o daalaafee kam o ku be o ni ka o be. N daa nyɛla bia gba ni ti na ni o ti bɔra ka n deei n taari lahibali ka o daa deei o daa bi kana. Di zuɣu chɛ ka a suhu doya. Chɛ ka a suhu. Man pun yɛli ya ni bɔ m-mali bia ŋɔ, shɛli bi mal o, ka ya ŋɔ niŋ a. Ka ŋun bɔŋɔ zaŋ o noli n-ti duu ŋumbɔŋɔ ni bia leela yiya ka ku wumsiri halli ka di ti kpe n-tiŋ ni ka n kɔŋ dibu kɔŋ yubu. M ba fa, n ni daa yɛri a daa bi nya n nimmɔhi? Ewe n daa nyɛli ŋuna, n daa nyɛli. O ku mali o daalaafee. Oi, m paɣa Naawuni, m ba fa. O ku mali o daalaafee. Di zuɣu ka n ni yɛra maa, ŋun kam ti yɛra ni a bia maa ni yi bilisi mali o, ni yi ŋun ʒirila n-nyɛ o. Ʒirilan kura, ʒi kura yilinima. Di ni kuli nyɛ shɛm M ba fa, a chɛ ka n suhu pali. N ni na ku wum shɛm ŋɔ, min ŋɔ ni di bindirigu. Din ŋuna ni di a paai yiŋa. A ni deei so. Alhamdulillah. Wunna. Ma. Wula, kom mi gbaagi a. Ai, pɔhim ŋɔ duu ŋɔ n-tulila. Wai! Wunna. Ma. Alaafee. To. A paɣa maa dasiba ka a daa boli o yuli maa dasiba bee? Aba ma. Rashma. Yaa n daa zaŋ o na. A yɛltɔɣa daa wuhiri tiri ma kaman a zaŋ o mi na ni a ti bo tibbu ti o bee ka laa? A mi ni zaŋ o na halli ni zuŋɔ, a kul bi yi sambani polo ti gbibi o hal n-kul ŋahi vari m-mali kpɛna gba ka di wuhiri ni a zaŋmi na ni di ti zaŋ niŋ m-bo o daalaafee soya. N naɣ kul pahila a kul niŋmi halli ka ya ŋɔ zaa ti dihi tabili tiŋ naa mini o paɣa bɛ zaa bɛ pa dihimi tabili ni a ni ʒiya ŋɔ a ka alaafee yin yaa n-nyɛ a. Hal n gba ŋun ʒiya ŋɔ, man ŋun ku dɔɣi ŋɔ n-zilisiri a bi. To dinzuɣu yaa, kpaŋ a maŋa eh ka di yuli di ninni m-bo tibbu ti o. Ni ʒiya ŋɔ maa m bi gbihira, yuŋ yi paai m bi gbihira. Di dali maa ni nyaaŋa ŋɔ maa eh nyaaŋa ŋɔ bɛ yɛri ma kpeen so yɛla. Bom soya ka ti zaŋ bia maa chaŋ nimaani. Ti yi zaŋ o chaŋ ka o ti nya o ka bo tibbu ti o, din niŋ viɛnyɛla. Amaa ka ka chɛ a ni go n-ʒiya m-pahi o zuɣu ka yi niŋdi binshɛɣu, bɛ zaŋla a min o zaa niŋ yim. Man maŋmaŋ ni ʒiya o n suhu bi lan doya, a mi ninvuɣ maŋli n-nyɛ a. Yin yari maa kpɛla a gba, m bi baŋ. A niŋla lala halli ka yi ŋɔ zaa ti gbibi ni yin yaa n-nya a. Tiŋ naa mini o paɣa lala zuɣu bɛ zaɣisiya ni bɛ ku lan zaŋ bia maa n-ti ti. Ti mi ni ʒiya ŋɔ ti bi nyanda, ti ka kubu kaman a chaŋ ti kpe bia ŋɔ yɛla ni kaman suhupaligi ni ti ti niŋ nimmɔhi ka bia ŋɔ kpɛna, ti gba di kpɛla nam dundoli maa ni maa. Bee ka lala? A mi ni niŋ wahala shɛli n-ŋɔ zo n-gili hali ka tiŋ naa ti saɣi ni o ni zaŋ bia maa ti ti maa, ka paai ni bi saɣira bee ka n di di lala wahalanim ŋɔ zaa. Ka a ti chaŋ ti zaŋ o na ni dasiba bee wula ka a boond o ŋɔ maa ni a yɛn pirim lala bini ŋɔ zuɣu n-chɛ ka anfaani bini yiri ti nuu ni. Ni wula? Ya ŋɔ bahigu ŋɔ maa, ya bahigu ŋɔ maa, bɛ kpeen so m-mi o yili nimaani, bɛ yɛn ni o kpɛm pam. Bom soya ka ti zaŋ bia maa chaŋ nimaani ha nti bo tibiri suŋ ti o. Ya ka o chaŋ o chandi ka ti bahi o ka o chaŋ. N mali lahibali shɛli tiri a ŋɔ. To ya ni kuli kuna maa halli na ni zuŋɔ di ŋmanila bee m bi kana ka ti dii nya tab pam. To ka n kuli yɛli di ŋmanila nayili ka ti daa kuli ʒini ka ti kuli di fiila biɛla n-tɛha ti na bi lahi nya taba. To zuŋɔ ka n kuli yɛn kana ti chɛ ka a baŋ ni m mini a biɛhigu ŋɔ maa m bi dee m bi gbihiri ka bi tɛhiri di zuɣu. Zuɣu aduwa ka n kuli suhira ni Naawuni mali yɛla maa n-zaŋ ti ti. Di zuɣu yurilim maa ŋuna na kuli dirimi ka buɣim ma. Naawuni chɛli m mini a naŋgban yini. Ami. Paɣa didi laa maa Naawuni zuɣu. Ka wula ka yuŋ ŋɔ maa be wula? Lala be o n nabi ni daa chaŋ maa n daa kuli naɣiri a mi. Sahakam n ku tɛhirila a yɛla. Man ni kuna maa biɛlim maa lan pahim o a mi la. N nabi. Di lan ba. A lion, a lion has a tail, it has a big head. Kulima, kulima. Ayi, ayi. Yelima. A chɛla. To chɛla, chɛla, chɛla. A lion, a lion has a tail. It has a big head and a very small waist. And a very small waist. And a very small waist. To the side, the side. Di chagba. A lion, a lion has a tail. It has a big head and a really small waist. Balima. Donc, oi, yɛlimaŋli ka a yɛli ŋɔ bee ʒiri ka di bari maa? Oi, yi ʒiri ku zaŋ o bia na ti tin ya, yi bi zaŋ gbaag o, yi o kala alaafee, ka ni zaŋ o na ti daa. A yuuni ka o nya alaafee ka a ti kana ti yɛri ma ni yi bi nya bia maa. Oi! Alhaji, Alhaji paɣa sɔɣilo. Kai! Alhaji paɣa sɔɣilo. Din beni yaa, din niŋ ka o nya sani ti sani maa, din chaɣ laa maa ti kana maa, n ka di piligu m-bɔŋɔ. Bɛ ku zaŋ so na laa, o ni na bi saligi nimaani maa, o kana o zɔrimi yira. A bi nya ti ni mi ti goma maa ka di du shɛm. Bɛ shɛba barili mi. Bɛ ku ban yi ŋɔ maa, ti nyari ba. Hali dɔɔ ŋun ba ŋun ku tooi ba gooni maa. Gooni maa du pam ni paɣa tooi bari. A yi yɛn dabba m-barili ŋuna ni dihili tabili amaa kana paɣa. Oi! Alhaji zaŋ suɣilo, zaŋ suɣilo m bɔri ni a ti ti bakɔi bee bakɔi dibayi ti nyɛla ban yɛn bo n-nyu ka ŋuni nyɛ tuuli ŋun yɛn yi. So mi n-na ʒi n-yi ti dundɔŋ maa ni ka ti bi bo n-gbaag o. Di zuɣu n kuya mi chaɣ n kana ti yɛli ka a lee mi din beni. Di yi niŋ ŋɔ maa, ti yɛrila lala nir maa laamba, ka lee ŋme pirinsi kuŋa ka bɛ kpɛri n ni. Din nyɛ shɛm m-bala ka ti doli li saha shɛlikam. Di zuɣu m bɔri ni n yɛl a ni a zaŋ suɣilo pirinsi ban pun kpɛri tuma ni ku tim ti bakɔi bee bakɔi dibayi, ti nyɛla ban yɛn bo n-nyo. Dɔb, Naawuni kpaŋ ya maŋa. Naawuni ni yɛli ni kpaŋ ya maŋa maa, bia maa kɔŋko n-nyɛ ti bia. Naawuni ni nam ti ba na n-chɛ o kɔŋko ka o zaŋ ti ti, ka lala Iblis maa daa gbaag o maa. A mi ku mali yiŋga na du so la ka bɛ chaŋ a ni yɛm so. To zuɣu kam yi yɛn niŋ n-nyɛ bia maa Naawuni zuɣu, eh, so mi Naawuni kpaŋ ya maŋa. Eh, ka chɛ wai! Alhaji, a ka n yiko ni, ban Naawuni yiko ni ti nyɛla ban yɛn bo o shee. Naawuni mi ni zani ti nyaaŋa ka ti bo. Zuɣu kɔyɛn ka a ti ŋme a kuŋa ka o fahi suhu. N fahi pam. N niŋdi bakɔi zaŋ chaŋ bakɔi. Ti nyɛla ban yɛn bo n-gbaag o. To n paɣiya pam. Wula ka n ye nɛma ka a kuli voori wula ka a be shɛm maa barish maa eh wula. M bɔri ni n ye a binŋmahi maa. Ai n ye binŋmaa ŋɔ ka di pahi dini da binyɛrili a mi n-kuli nya ka paɣa ye binŋmaa. Chɛ ti gari ka ti chaŋ di yɛli oi Reshma to chɛla di saɣaya di saɣaya di saɣaya kai zuɣu suhu maa ya gari ka ti shɛm Wula ya? Mama ni suwa, man baa nya. Ah ah, baa wula? Eh, Reshma wula ka a lahi bɔri ni n niŋ? Eh? N zaŋla bini maa n lo a, man baa nya, man ni suwa. A zaŋ li lo ma, nayili ka ti paari maa. Di bi tu ni deei bini ŋɔ loli ti ku tooi gari nayili sambani ni ŋ-ŋɔ maa, di niŋ laa. Ti bɛn doli nimaani ti yɛn doli la kpe. Oi! To, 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 to zaŋ lo ka ti chama. Rashima, Rashima. Wula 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 yɛltɔɣa n bala. Ka nyini n saɣi ni baa nya. Ii a ka ka ka. Kama baa wɔhirimi. To ŋumiya ni wahi ti jɛma. Mala be o. Wow, wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Wow, wow. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Wow, wow, wow. Come on, wow. Wow, wow. Ŋuni m-bala? Naa mini dan maa m-bala. Ka sa ka wula ŋmari ʒiri. Chuma. Wunna m-bala. Wunna m-bala. To chɛ di nyɛ ŋun be ka ŋuna ma timda. Eh, William! William! Naam! Eh, aba, ŋun bɛ nyɛ ŋun? Eh, William. Ŋun m-bala, aba. William. Naam. Yɛlimaŋli m-bala. Ka ka chɛ wahu waɣa maa. Waɣa maa. Okay. Oi! Eh, nyama, nyama, wunna. Eh, mpara sanga ba chama. Eh, ismiya. Kula ka chɛ wahu waɣa maa. Zaŋ ba ŋɔ chaŋ. Salba. Zaŋ duɣu mini fam pɔbili ma. Oi! Paɣa ni yɛltɔɣa la niŋ yɛlimaŋli. Eh, di ŋɔ daa kuli ni zaŋ bia ŋɔ ti o ka eh, m ba bia ŋɔ ŋuni o ko ŋɔ ma dama n ku tooi zaŋ bia ti ba. A ku niŋla soli din tooi niŋ ka o taai. Ninkuri jɛrigi n-nyɛ a. Ka alaafee yɔ. To a laa ninvuɣ yoli ŋɔ maa zuɣu n-chɛ ka n yɛra, a ku a ku damdila luɣuluɣu ni, n damdila luɣuluɣu ni, a ni na ku a tɔi ka ba. Naa, di so ka o mi bɔri ni ti kpɛrila zɔŋ ŋɔ ni ka o do nyin kpɛma na. Yisimya, yisimya chaŋ yi chaŋ, yisimya, yisimya yi kpɛm tafu, yisimya. Ka nyama naa so mali kam do, yisimya, chɛla chɛmya. Yɛtɔɣa gbaliŋ nyɛ a yɛn be o. Nyama yɛn yɛla a nyɛ yiŋ ŋmani wagɔri baɣila bɛ na tooi wubigi lahibali amaa ka wubigi yi ti paana wubigi yi ti paana ŋuna bɛ yɛrila o kuli mali bɛ yɛla a wumya a nyɛ a mini a yidana ŋɔ man sonya man n pun gariya yi lala mɔri yoli ban ka vulo ŋɔ n sonya ɛɛ paani ni daa kuli boli ma n ti piigi a bia ŋɔ yɛtɔɣa zaŋ yili ma n daa yɛm ni tiŋ bɔɣimi ka n kpe ka nyini ka a mi ka shi ʒinyahili ŋɔ ninkura daa pun yɛli ti ni bi dɔɣiri niri paarila yɛlli ka ninsal mi zoori paari bɛ daa yɛli ti ni yinyahili loora ka ti yɛn ʒiri a bia maa paɣa ni ni daa yɛli ma ni o kpe yinyɛri ka n zaɣisi zuŋɔ a nyɛli bee a bi nya ka a mini a yidana ka yi kuli mili ka chɛ ka n wahala gbaliŋ ka di bahi yoli man di ni ti so yi dini a nya amina yi dani maa wahala yi nyɛ zaɣ yini buŋ zuɣu ka yinim ʒi maa sokam wahala yin ti sola yi wahala man daa nyɛ ya maa mini tarimba din ni gbubi ya Ashe biri kɔɣim nima n yɛn yɛla shɛm chɛ ka zuŋɔ zani. Yi piligu ka lahi zani yi ba, ka m pa lahi nyɛ Wunam ni bali maa ŋɔ ni tooi tia n-zaŋ o shɛbi mali ʒili. A daa mini a bia maa nyɛla yinyaa, di pala a bi mi dama o ni daa chani doli yinyaa maa ka bɛ ni yinyahili loora, a daa chee li mi. Zuŋɔ a bia maa lala yinya paɣa maa so o vooi ka ti kpe ka o nyɛla gogogogogogo ka ta a pambu yin ka o yina bee a koligu yin ka o yina n bi mi. To di zuɣu man daa zaŋ m bia maa ti Wunna m bi lan ti o ka Naawuni n-nya ma ka yɛn yɛli ni ti pini n ku lan deei li n fa m bia. A yi dari kabisi dabidee kpahi chɛra maa ni n gulila niriba binyɛra n yuuni vii ka bi fibo la taanchili paɣaba shinshɛɣu ni la ka n daa bɔri ni n yihiya wahala maa ka a zaŋ zuɣu maa n gaɣi maa lala ka Gɔhi n-ʒe gom zɔŋ ni maa, n kari tab kpe ŋ-ŋɔ m-birigiri a nimbihi ni ma ka maligi nina la. Ka yi yɛn ni zo ya nambɔɣu, ashee yi yɛn zu ma. Burikɔɣimnim nyɛ ya, yi pa lahi nyɛ wunamnim bia maa, pa so n-yɛn yɛla, Yiɣisim kpe, yiɣisim saa zuɣu n zo. A tani ni bɛ be yoli ka Amulai dama ni be yoli shɛm maa, yi bia maa naan ŋmani so. Yi lahi yi yabili o naan ŋmani so. Chaŋ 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 yi kpe o noli tam tam ka moon di zabiri kpam. Tɔa! O ashe Naawuni yi kuli bi namdi namda pata ka da namda to bahi n-kpuɣi o. Chaŋ! Paɣa yoli n-nyɛ a nyini. Ye, kamna. Oi, ka yaa chɛna? N chani a gɔgɔlishi ŋaya m pe to m barigi zaɣ ʒee maa din kuli nyɛ zaɣ titali maa ka ku bara ka ka bɛ yɛli ma yaa ni di bela nimaani ka n chaŋ nimaani maa yaa ka bɛ ti yɛli ma ni di bela Maka ni di ku bi kpe ni di ku bi kpe nimaani ka man chani maa ni n ti kpuɣi m peto. Chɛla chɛla ai amaa ka peto ʒee la. Ka di nyɛ peto kuli maa ai ka peto ŋɔ zuɣu nyinguli lan chani gindi ŋɔ peto maa di be yiŋa di be yiŋa di be n sani ai o mini la yɛltɔɣa shɛli zuɣu ka a chɛ peto maa kɔŋko ka a kuli bɔra ai di cham ka n ti zaŋ ti a oi aoya ka peto zuɣu nyini lan go n de n chani ka di wumda ti chɛma Reshma! Reshma! Oi! Reshma! Reshma! Come now. Anya sapa puuni sapa puuni ninvuɣ yoli n-nyɛ o ni ka chɛ ka o booni a ka a dee a chana yaɣa mini o chana kiri ka ti kuli sapa puuni ŋɔ Shikita. Salam. Ai. Ka gwa zaŋ polo bɛ na na ti na ni ti na. N pun kola ka ya ni hali ni zuŋɔ yina bi gbaagi o lahi kpe. Ka ti zaŋ li leei polinsi nim n kpɛri na yuŋ ni wula. Alhaji pahi suɣili ni zaŋ ba na maa, di zaŋ ba mi na ni a ti wum bɛ noli ni din beni. Di zuɣu ku pahi suɣili ka wum bɛ ni mali shɛli ni yɛla. Ni wula. Alhaji, yɛlimaŋli, a bia maa ti bo o shee pam. Ka na bi yooi. To, ti ni kpahi kuni, di ŋmanila bi biɛri nuu kpɛla di ni. Di so din beni, ti bɔri ni ti yɛrigi la ti vihigu nya bi biɛri nuu yi kpɛ di ni, ti ni nya. Alhaji, bee a mini so daa malila gaaba? Mani, man mi so na ʒini mali gaaba. Mani Alhaji Scorpio Gbambo, no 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 no, man mi so na ʒini mali gaaba. Ka o wula ka mi so ʒini mali gaaba. Eh, ni ʒe o mali la liɣiri. Hal furila mali ti o la jima. A gba yo ni ku je shɛli yaa n jɛla bɔri yoli. So mi na ʒini goli ma yoli, ba lee mi o ti mali taba. To di zuɣu ma ni kuli yuli ma mi so ka gaaba. No, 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 mi so ka gaaba. Alaji, di yi niŋ ka di nyɛla bibiɛhi nuu bela din ni, To. din tooi niŋ ka bɛ ŋmɛri a tangalimia bee ka bɛ boli a foon zuɣu ni bɛ yɛl a ni a bo binshɛɣu bee a bo laɣiri na, a yooi ka bɛ labisi bɛ bia a bia maa n-zaŋ ti ma. So di yi niŋ ka di niŋ lala yɛla a ʒiya zaŋ zali, so daa ka yi lee daŋ ŋmɛli ti tangalimia ka ti niŋ yomyom n-kpe din ni before ka yɛla maa niŋ gaŋsa. To Alhaji, man ni di lan lihiri shɛm yaa, ka di yi di niŋ ka gari moli molo, di yi niŋ ka so yi nyuui ka o lee zaŋ o na ka pim yi beni, hali di kuli nyɛla pim bila ka di bo n-zaŋ ti wula ka a nya? Dɔɣi tɔɣa maa yɛlimaŋli n-nyɛli. Tɔ lala molo maa gba m-beni niŋdi yiŋɔ kɔŋko. Gari zaa ka yɛn niŋ ma doli. To di zuɣu a di yɛlimaŋli m ba tira tumdi tɛha ŋɔ maa ti daa naan chaŋ li doli ka che bakɔi dibayi shɛli din kana gari ŋɔ maa di pa shɛli lala molo maa ni daa beni di daa lan tum tuma. Di zuɣu hali tɔɣu maa a ni mali gom maa m paɣiya. Ti niŋ li la. Ti niŋ li la. Niriba ni doli chaŋ di radio teesa nima. Mali kuli asama asaba mi asaba naai yi chaŋ maa ni din kuli kɔsi binshɛɣu kam zaa ha nyin dee nyin yɛli. Ala ti tuma m bala. M paɣiya. M paɣiya. M paɣiya. To assalamu alaikum ala din kam beni ni taai tibili. Kpe ka a kpɛto maa bɛ maa. A so shɛli bɛ a so kpɛto shɛli. A bi so. Oi, tɔri ŋuna maa tu ma jia m-bala ka dindina dɔni ma bɛ o. Man bi doondi wuntaŋ ni see shee yuŋ, yuŋ ka man doonda. Dɔni ma. Man bi doondi wuntaŋ ni shee yuŋ. A yimbiya yaa gbihi yaa dɔni. Man bi doondi wuntaŋ ni shee yuŋ. Ai, a bi doondi wuntaŋ ka lan ka yɛra maa, n yɛri yaa yaa dɔni. Hey, where? Nyini safa puuni bukaanim maa. A nyama nyini m-pa piri safa puuni a lihi ma chɔi ka ʒe m-bula. Naa. Tibigi nya a yɔɣɔ ka mi a ku tum tuun shɛli ŋɔ zɔri. Lala tuuni ŋɔ maa a na mi nya ninvuɣ maŋli ka o tum lala tuma. Hal nyini ba piri sampaa puuni yuli maa zuɣu ni viɛnyɛliŋga. Dagbaŋ mi ni yi yaha yi yɛn wuhiri kpahibu, so yɛn wuhirimi ka so doli larigira. Ɛɛ din mini dee ŋun nam yinyari ŋɔ lala yimsi din kuli du o ka fam di pun ka chɛ o ŋɔ maa zaa yoli. Di bi wuhiri ni soli tum o gari yin cham n-ti o ku chɛ ti o. Pali n-nyɛli. Mani su ya o ma bi piiri kaɣiri tiri so ka piiri dɔɣi tiri so. Pali n-nyɛli. Di zuɣu n fam bipuɣiŋga o yin yɛli kpɛbu zuɣu di bi tira soli ni a bili o yin yɛ kpee ka nyɛ o yin yaɣa maa o yin yɛ kpee maa o bela o sulinsi puuni. Lala ka n bɔri ni a baŋ ka bi ʒila a nini ka o ʒiri o damba. Niriba ni be yoma zuɣu bee? Niriba yi ku ka yoma ka ku chɛ a mini yi ya kaɣiri a yɔŋ kɔŋkɔbina ko n-ku a lab nimaani yoli. N bɔhiri a mi, lala dee bipuɣiŋ ŋɔ kuli ʒe n-tabi o maŋ gindi ŋɔ bee di ku o ni gɔhi gɔhi shɛli maa ka so yi di kani bɛ daa labi paagi a? Eh! Bɛ ti yɛri lala o dee o yi yɛ kpɛŋ o ʒi m-puhi zuɣu ŋɔ ŋun ŋun na n je n yi ŋɔ maa ŋuna o di yɛn bela a daa lan beni. Naa, yɛlimaŋli n-nyɛ li. Sori, a dila kintabili dikpini zaŋ mi o yaha ti ti tindana ni mini ba piri saa paa puuni di ti kpɛri saa yaha. Chisimya! Naa so si gbaag o ka ti chaŋ. Suhubiɛri ka sani nyɛ yin yaa ni o paɣa yin yaa a kuli ha gbuni. M ba piri saa paa puuni chaŋ. Ti chaŋ. Alhaji, ti bo a bia maa shee pam ka na bi nya o. Amaa ti niŋ vihigu ka vihigu wuhi ni nachimbili so n-zaŋ o yiya ŋɔ n-chaŋ tiŋkpaŋ. N yɛlimi di yɛn nachimbili so n-kpuɣi o zo n-chaŋ tiŋkpaŋa. Amaa ka ti lee bi mi tiŋkpan shɛli o ni zaŋ o chaŋ maa. Zuɣu ti niŋ vihigu maa na nyɛli shɛm m-bala. Alhaji, eh, officer ni fun yɛli shɛm maa, eh, m polo ba ʒimi ni ti yɛligi ti investigation. N yɛrila n kpe tiŋkpaŋ tiŋkpansi maa ti lihi n nya tiŋkpan shɛli bɛ ni zaŋ bia maa n zaŋ kpe maa. To di zuɣu ka ti yɛli ni tɔ ti kpuɣi napɔŋ n-lee kana ti daŋ mali a shaawara ka lee pili ti investigation. Di biɛla pumpɔŋɔ n ŋmanila yi yɛli maa o na nyɛ ka kɔhi nɛma yi kɔhi nɛma pumpɔŋɔ yi nya din nyɛ kaman dee tiŋkpansi yɛtɔɣa maa maŋmaŋ ni gbubi bihi gba ka bɛ doli tiŋgbani ni pahi yi zuɣu ka di vihiri yi n-dee n-nya lala di tiŋkpan shɛli di n-dapali maa ni be maa. Di zuɣu n wum nyaɣisim di daa niŋ yɛtɔɣ waɣila yi ti ma suhupiɛlli. Jɛya noo ŋɔ n-da petrol niŋ yi loori maa ni a gba a yi maa kpɛ mi tiŋkpansi maa viɛnyɛla yaa n paɣi pam n paɣi. Alright, n ti paɣi. N diri zaa. Di biɛla. N po n Duuma Naawuni ni na so ŋun nam ma ŋɔ, ŋun gbaagi m bia ŋɔ kpe tiŋkpaŋ ŋɔ ŋɔ suhimi zuɣusuŋ ka ti ti kpe o nuu ni. Ti yi kpe o nuu ni, bɛ ti yɛri ni so yɛli kam ni. Paɣantiri zamaatu Lahabali shɛli din noli ku kpɛna ti Suhudoo FM zuɣu m-bɔŋɔ 98.7 megahertz ka m ma ŋun yɛn karim li ti yɛn nyɛ Zakaria Damba. Tɔ! Alhaji Suhununu sokam ni mi so gbaŋgu la n-yɛli ni ti ti salo lahabali ni o bipuɣimbila ŋun ka alaafee n-yi zuŋɔ chirigbaliŋ bala ka bɛ bo o m-bo n-kɔŋ. Bipuɣimbila maa yuli m-booni Maami. Tɔ! Di mi daa niŋmi ka bɛ zaŋ o tahi ti Tamale ashibiti shɛli di mi booni Psychiatric Hospital la ka bɛ ti bɔri tibiri suŋ tiri o nimaani. Tɔ! Ka o ti pihi n-yi ka bɛ bo o zuŋɔ chiri gbaliŋ m-bo hali m-bo n-kɔŋ. Ka o zaani duu ŋɔ ni ka tiri salo lahabali ni ninvuɣ so ŋun bo n-nyɛ lala bipuɣimbila ŋɔ ŋun chɛ ka lahabali paagi police station nima bee ka a boli namba shɛli ni yɛn boli ŋɔ ka deei pini shɛli din be din ni. Ti Ghana laɣa pala la 50 million. Dini n-nyɛ 0206578383. Salo ni lahi boli namba maa yim pahi 0206578383. Naawuni ni yihi alahiʒi suhunuunu bia ŋɔ polo, Naawuni ni sɔŋ tuma. Iyo pom Naawuni. Ka ŋɔya ni wula ka bɛ sabi? Pii maa barigi a bi bɔri o shee a yi nya laɣiri ŋɔ maa zaa nyɛ ka bɛ yɛn zaŋ ti. Domiya ni a yi bɔŋ o ni be shɛli ni ka a boli tangali mii ŋɔ maa ka bɛ ti a laa niŋ. Order! Ka laɣ 50 million. Ni 50 million ŋɔ maa laɣ kura la ka laɣ kura la laɣ pala la yɛltɔɣa ka bɛ yɛri maa di zuɣu ŋɔ maa ŋɔ n deen ku nyɛli to a mini a daŋ zaa yi guhi N yaba ka so ka fom tuma ka n dii ka n doli namba ŋɔ. N taɣi fom nyini chani maa nyin bi mi fom maa yɛla. A ni lee kaani n zaŋ ti a ka a call maa a tɛha di yi di ku nyɛ yiriŋ yiriŋ ka bi nyɛri fom nim callira a naan tooi nyɛ fom bi ti a ni a suli ti call. Zaŋ yɛltɔɣa yoli chaŋ ka chɛ ma na. Nyɛ ŋun ʒiya ka di ŋmanila bɛ yoli karo m-bahi ma. To chama, a zaa ku cham bɔhi a fom shee koli. Nyama, ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, Alhaji Mahamadu ŋun mali fom, ti cham ti zaŋ na nti zaŋ koli n-deei liɣiri ŋɔ maa pii ti taba. Man yɛli ma ka chɛ ni. Afa tin kan ka yi. A chɛ a fon pihiri n piri koli. Dama n bala maa, o suri fon koli la. A lɛri fon ŋɔ maa n to dihi. Bi leen fom ŋɔ maa, di luɣili n-ka a ni di ka kuɣa. Shee bɔri ni di kam ka a ti shee gabi. Ka shiri. Fɔn niri yɛla bi nyɛ niri. Yawa, yawa. Ana waya ma. Na, Jim Soro, bɛ bɔrila n suhi a fom ŋɔ boli namba ŋɔ. Ŋɔ namba mi ka a yɛn boli? Ni boli fom maa yaa alaafee de bini ŋɔ maa di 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 maa ka n zoni maa yi shɛba ʒiya yuuna li ka n kana ti bɔhima yɛ bi tima bi fom ka bi mɔŋ ma fom di ni kuli nyɛ jɛrigu maa. Ban bi mi yi bia ŋɔ ni be shɛli. A ti tabi naa mi bia ŋɔ ni be shɛli. O bɛ ti ya di ka daɣiri n tabili luɣ shɛli din yi doya ŋɔ din ka m bɔri maa a nyɛ bɛ o bɛ ti ya. A ti tabi. Ka daɣiri n tabili o bɛ ti ya. A yuli o picha maa viɛnyɛliŋga. Bia ŋɔ hali bia peenti o ni baŋ o bɛ ti ya. Ok, donc a din bi niŋ bo zuɣu. A yi namba shɛli a yɛn boli maa, di kpɛm namba m-bala. So di mi ni niŋ katari ka a mi o be shɛli polo maa, n di n-ʒiya m-bala because office kaman ku kpɛmi. So n di n-ʒiya m-bala. Wato ka n ti lee deei liɣiri ŋɔ bɛ o. Nyin di chɛ ka a suhu ŋuura, o chɛ a suhu doya. Mali ku zaŋ a chaŋ ti nyɛ pumpɔŋɔ hali ti ŋmani ti maa ŋmani. Alhaji, suhupiɛlli lahabali nyaɣisili ka ti ʒina ni ti ti a. Suhupiɛlli lahabali maa nyɛ dini? Afa ŋɔ maa n-guli ti a bia maa ni be luɣ shɛli. Wa! O wuhiya n bia maa ni be tin shɛli. Ee Alhaji, man man n wuhi ba eh, ti yaha ka o be eh, to ti n tɛha n mi yɛla ni n de ŋun wuhili n tɛha gbulli gbulli din timsi bee yɛla bɛn tali yɛn zaŋ ti o. Don ma ni shɛŋa ma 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 de ma ka saha Alhaji eh, kaman yi di deei yaa di saha yinim ni yi ku baŋ yɛn niŋ shɛm bee n chaŋ ti kpuɣi bee. La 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 eh. Chɛra yi yi ti tabili ni n dapira maa shiri be lala tiŋ maa ni. Ee, ai, alahichi ma n wuhi ma tiŋ maa ni. Ok, eh, m bɔri ni n gum la yi noli ni, ya yi ti tabili ni yi ti nyari n dapira maa ka o be tiŋ maa ni bee a?